Bukan belanjon tu anak nomor satu. Angin malam sampaikan salam dan bakenyo. Angin malam bisi akan hati sedang rindu. Tapasnya hari menyalamaikan angin malam sampaikan salam dan bakenyo. Ayah syukur ambe dede ayah kijoyo. Baiknya agari kamanya lamai anan bini ni abanya apulo. Nanini agari dah macam-macam mendak katujulah de ambo. Angin malam udah kayo lai datang. Samo di dalam ada cipui onde tu duduk ayo. Batuk kita bu ayu dah kayo. Joy pu kayo sama lama kini. Basa dulu dah kurang bondon de masang kadiuning de burung adoring. Angin malam sampaikan salam dan bakenyo. Angin lalu bisi akan hati dengan rindu. Laino datang inyaku joma kari. Ayah syukur akan ayah zalado. Oi de mancal ya dah datuk bandaro dah kayo kini onde dah apun dah antara gak ada datuk lamo deiko. Angin malam sampaikan selamat dan bakenyo. Ade ibu kayo batambah gadi. Oh, nak kejeping ya. Mana tu panalo you pulang lagi. Sabab pak ada itu ya. Yang dah kali ini dah itu ya. Ya pak ada tiba apa yang pada tak mana ya. Dari itu cuma kali pepajak dari kau sampai malam sampai pasrah sampai malam pada waktu sangat terakhir. Ya. Kau pasal kami DJ dari Timor Kaya, jadi dan bini kau mana
ko aga kini ayo dicari juga pengganti angin malam sampai karena selama dana bakeno angin lalu maedi sampai karena rindu Kalau laki tiku na nanya, yung talaga ulo na kayo, yung nanya kayo dito yan. udah kayo nanaranca tubuhan segala agama karena gambarkan hayati denai la sama arusua kabakesia tadi kadukan angin malam sampaikan salam dan abakenyo angin lalu bisi akan hati sedang rindu Banya, kan ini laki ko to banya, kepasan dari kayo itu jolo renamyo kibalya. Dari dapat tahu pangeter di ko yang ko laki ko dari lalu dan guru kami sampai di situ ya. Makasih dapat tahu ko pangeter kami lah penjaja lagi. Yang pulau lah orang piano cuma itu agak sabung kepasan dari ya. Ya tak agak lo yang dari dalam pun nak bergabung ya. Walay tiba ini alorena jodoh kayo benar sayangnya bataru tarang indah ba akang bareno kalau mangicua kata ujure udah cipui indah bahkan dah sangat lama ko manjolong gadang ayai zalaman aku asajo Sadakungan na nanya dari ko, solong nanya urang piano kepasan dari Torena sebelah kanan. Asal tidak mau cucu kasadono ko lepas aman asal tidak mau cucu ya kepasan dari Torena ya. Ingni alor na minta alalaku beda kayo nyo kamari kini ndak membawa cucu lagale nyak sadang manggati angin malam sampaikan salam dan abakenyo ini atuo jo bebe bakari lai tibo terima kasih. Urang piano lu nanya lagi. Kau kali minta nanya deh kau. Oo, ya, Kak.
Pasua bebek akari la mojo lambe di nanti juo lai tadang adek dada tu abandaro malam kini surang abang kari juo di denai saja dulunya. Kalau pada itu kurang piano agak geno, biarlah patahan pada penaro juga dari si koya itu sudah bisa malam koya. Kena dapat amanah tahu jadulu, bah bebek akari sayang kena niko, kini ado di denaya tuo nana maragu. Ko simpang Allah tak bagi dua angin malam sampai kena sayang ada nabakehnya udah tua malam mak lorena lagi malam kini. Udah bareno, oi nana maminta, jo ayah syukur nyobahan natibo. Laputi hati, oi de paraga, de lalam abasu jo kang bareno, angin malam sampai kana bana ke rumahnya angin lalu katukan hati dan rindu. Pasal dari kedua kata koya kan keterangan kata pun patutun kata koya dan sebenarnya bila kaya ka ayah syukur terangka sebenarnya koya lu pasal dari kedua ya kata kunjung kau jago kamreno iya. Karlai datang cando datua jalan akari bana sejalan baca rebana oi nana takana. Iko belum kalabihnya orang kaitan aku pasal dari bebek karia. Biar panua penapis siap kaya dan penumpang baru digonceng jadi baru ya. Kepasan dari bebek karia sudah kaya. Itu kalabihnya orang kita nak kau. Ko indah bana orang lubu atingko nana joden magari bagura wajiwo. Mila, jujurlah Mila sebelah pasal dari dakwah ya. Kalau sayang Mila itu tak tumpuk kayak syukur ya. Jujur saja lah, aku saja lah ya. Atau jujur Mila itu dibantu ya. Pasal dari dakwah. Dang ada tua rasa malamku, jo kawan-kawan dabana tibo, asiko den eda tua ragu candonyo, leda dio diaga laki urang juwo, angin malam sampaikan
pilih sajalah Kang Breno tu ya. Kalau dipilih Kang Breno nya tanggung jawab malam kok kemah ya. Pesan dari ayah syukur. Syukur ya syukur Breno ya pesan. Oi ayah syukur bahkan tak lagu biarlah kami badendang juang jodoh bareno denai nana ragu dek sayang inyo bapa paro angin malam sampai kana bana ke rumahnya angin. Dan sayang Kang Breno dan paro-paro dan ditanya anda ya syukur kan sayang Mila kasih abana tertutuang sayang Mila kau kan itu dan bertanya jujur Mila cewek ya jangan beragu ya. Kalau nang itu ayah tanyakan batamu kita dah ampe mato di mana hati karena muasanang oi kasih sayang orang membau angin malam. Mangga ampe mato bana Mila kalau ampe mato tu rasio nama tu ya kecek saja lah kayak syukur jadi ya mangga ampe mato bana kecek pesan dari Kang Breno. Be alunado iyo nana pasti baanyo denai akan kaman zawenyo oi nana lahlamo denai mananti Mila kau pesan dari datuah sama kau indah Kang Breno indah ayah syukur ya kalau tidak jepang mak dan saja lah ya dah suman tak sabut namo dia sedang mencari bini benar gini kau ya pesan dari datuah Datua danga sama lama kini Joa magari oi bana tibo asanyo dena ya datua dape laki leda tuo sakete denda ramajuo angin malam sampai Basurian kaset Mila semata kau balik pesan dari bebek kari ya masa iya tadi kau ya sesudah Mila kau tolong naik pini kat stafu kau pesan dari Kimol Dakayo Bitojo Jo Lorena 99 setelah kau bertemu dari Danga datua joa magari lai bagurau dasa malamako asana nilang oi kabaganti datua hoi tuo sakete denda ramajuo Mak Suman, kau pesan dari datuah kau Mak Suman ya. Allah terangan dia mak patut Mila sotako. Tuo seketek mak di dalamnya dua mak ya. Aduh sajalah kalau mak je bidang kau lain. Kau iyo mak kau mencari bini dua ya. Ya.
Kau san dari dah tua ya. Kalau berapa di luar ya. Panas kita panas ya. Dari Putra Solo, Bang Anas, Datuk Sikapu, Pepanjang lagi ko, selamat malam, selamat pagurau, selamat malam juga kepada Pak Dosanak dan Nadir. Lanjut ke panjang. Bang Haji, nampaknya saya coba. Walaupun ada suman jauh beda, Oenan aku cinta sesuai juo. Dari Kimal dan Kayo, Bitejo, Lorena, banyak kota tipe dari Lalari, dan kurang sampai Sikoya. Masih Kimal. Danga pasuman cuma agari masih di ayah kalaiado tolong di jawe pasuman malam kini neda lai ko namu ajo jando barana aduh angin malam. Bila rancak bila nakeh pastian dia nan made bila sebab ada itu bila nya lah banyak orang kan menantian di baluanya lah banyak dan antri kepasan dari ya Korea ya dah sempat dia pasan dan sempat itu pasan di saja lah di Korea dah sempat dia tunggu seketik tidak ramai main bila Korea. Kalau mandangnya nana perai ayah syukur tak ada talingonyo. Dah tua kalau dia sempat pancaki dan jando kuat dan jando dan dah beranak dicarinya ya bukan dan beranak ya janda kembang dan bisa digini goyang. Oh. Mamaku Mak Suman setiaplah jantunan beranak boleh mak ya ibaratkan marocah dulu badai mak ya tidak pernah mak beranak dan anak lah dulu kan dikatakan mak ya rancaklah nak beranak lah ya. Kau pesan dari Dasuman awaklah datang bu, ayu kau beranak lah, rancaklah jandu dan tak beranak ya. Ibaratkan waktu kau untuk usah memblok tu standar ya, pesan dah sepan. Oh. Yolo lah mak lagi, yolo lah mak ya. Di kandang balapu mak ya, beruntung mak ya di bawah mak balapu lu kalau jandu beranak ke mak ya. Mengerti bahawa itu mama dan kau ya, kau betul dari dah tua ya. Kau tak namu ada sando pasuman dia dene cari kapan gantinya. Ulang balik bila kurang terangga sentangko papasuk pas jam bila sentangko ya. Ulang balik, betul dari dah tua. Oh, syukur. Salah mak tua mendengar takut mak. Bila pantunyo sewaktu kalau nak tambah mak Suman biar dicari dan lain kantinya itu pantunyo takut mak tua ya. Tak terang lah dia mak tua sewaktu ya. Macam dari yang syukur.
keindahanmu dapat pasuman biar dan cari dapat gantinya kada bareno denahe bapasan leda Babi siap bang sumat kada tuah kamanakannya sawata ko ya. Di dekadangka suara dari ko di sadia di pandang-pandang pa ya. Yui ko jula di mama akan jana lain lola ya itu kejaga semua sawata ko ya. Iya, ko jula di mama kejaga. Kalau itu posan datuah sawata ko kamu. Oh itulah kapanek mabisiak-bisiak saja tu. Sebab apa ada itu ya. Dia bilang kau nak kau berendu dah dipilih aja ya. Akan berendu dipilih kau ya. Pada mabisiak je semua. kalau disapui oi papa suman sabali pinggang ada tua pamenananyo bakeda bareno denahe bapasan leda laiko namu hababal ya udah joambo angin malam sampai kana bana ke rumahnya Bila kau pesan dari Dasupan Selatan. Baru kebetulan kami dari Simpang Ampek dan Jeko Milaya. Itu mana ni yang beliau? Kapai macam dia bila kasih kau ya. Macam dia bila mana itu kita kang berendu tu ya. Bagi siap maksuman sawatago kepada mak tuah ya. Atau lalak pondok ketik dia tenduki ya atau ilalang kan dia toknya ya mata panjang dia. Ada dulu batok lalak ya. Kini batok ketik. Kini batok ketik ya. Bata pahlaweh jadinya ya. Kemana dari tuah ya. Jodoh tak leh. bagara-gara oi papa suman indah-indah ada oi iyo zuo ati padi diri rangkayu tanam pasuman oi bapantang wenai dia go-go angin malam sampai kana barna ke rumahnya angin lalu katokan hati dan rindu Ya papasan ko ayah syukur kakak bareno paya. Lapan nek dendek manolong ka akak bareno ko jomilana akak bareno ko duduk pemanong pasal kasa jo mari ko ayah. Kita dapat ka denaya. Kok yo dia bede masukan kau gigi jadi dah akak bareno lai. Ya. Lapan nek dendek manolong akak bareno anto saja sinan. Dan syukur kalau bang Suman dan Madapik kan pengelola Simpang Pek juga temah ya. Nah you temah ya. Dari kakak pawak tu baiknya. Sekali-sekali beko ya. Dan akan merenova yang kita seneknya ya. Ayo kalau dari kakak pawak tu baiknya. kok iya dabareno rujuk abali akadenai coba buktikan dasa malamku ati padi diri dabareno badan denai bapantang kasihan da aba jadi candonyo
Lah jadi kampung jago ko bila kang bereno ko mangecek. Tolong mana lah dia jadi aku. Tolong mana lah dia jadi aku. Rujukan ada balik ya. Ibu di sekolah kang bereno ko boleh ngalih saja ya. Kau pasal tadi kang bereno sabata ko ya. Kok ayah syukur kok dah suman tapi dek menengah pantun bilang sayang dan ka ayah syukur surang sinyo. Atuh ka mana mau tu ya? Tidak kau rujuk je bilang aku ya. Kau pasal dari kang bereno. Nak kau rujuk dia dia. Atuh kasih ada yang ada. Akang bareno pakanda lagu, biarlah kami badendang zuo. Oe dilai ada bareno kandung mangaku, leda di batin indah. Oe manarimo angin malam sampaikan bana ke rumahnya angin. Kalau lah itu jawe akang bereno kamu konyo bilang akini pilih saja lah di bidalai. Kasya mana barek sayang mila. Pilih lah kini seorang ko. Kami pas ya. Berarti akang bereno ko nak dor ko akini kare baru orang pong ko ya. Bacari-cari akang we, bacari-cari akang cando alasan. Ko indah suko kato kana sajo. Oe sabalun tua kata pak tangan leda alun bisa dikaku denai nana punyo angin malam sampaikan salam dena bakenyo. Baakan tu bilas matako alun kata pak tangan dia. Kau pasal bang Suman kapado kamrakannya matako ya. Gandang mana batang aye namanya kau joraki batang pisang kali kaya ini juga kau dan bang Suman kau. Asal dapat bila ya. Batang pisang pak di kaya ini juga kau. Ayah syukur. Kalau you beretu banana mo ko ay pasal dari ayah syukur dah suman banana ko lay jan datuah jo ko bang suman banana nyampe pasal ko dak jaleh siang mari tarang pagulan ya lanjut Co ikon nasi pada tu orang kayu tanam, rintang di ambo urang sajo. Asalai namu kandungan mangganggam datua hoy jo tangan kita dah jadi juo angin malam sampaikan salam dan bakenyo angin lalu katakan hati dengan rindu. Oi udah nganas jo abang wandi, oi de ayah zalkan lai tibo. Datang kamu ko bang wandi kini, papanjanglah lagu onde samalam ko. Sesudah pidato cukup.
Dua pasan tapi pasan nang samo kaya dari inyak dua pintu jojo papadi ya. Papajang lagi ko tolong nanya kurang biaro dan pakai baju pingko jadi ko pasan papadi. Lah di kampungnya beberapa nak tasampu ada jodoh pasan papadi ya. Pintu jojo dari dua papajang yo jadi jodoh ya. Ya sebab sama lo cici na ya, ayah lah bila agak senapura dulu. Jaleh-jalehkan mana lah pilihan bilango. Kau orang kau nak kalah, kau bergurau di sekolah kau ya. Lah jaleh pilihan bilango kau lempar itu orang kau lah ya, kepasan saya situ. Oh, mama abo, mak suman kasabut namo, pasan dari dah tuah kamrakan ya. Tolonglah berjalan ke muka mak. Papanjanglah ke muka, papantun bagilah mama kami dah ke muka. Dah jalan dulu dek kamrakan ke mak ya. Kamu lah mak ya, jangan bintang duduk sana juga mama, pasan dari dah tuah ya. Kok indah namun asuman biar denejo kamanakan nyo sajo oi para bana kata gua iman tanpa ada tua itu nendak lamaknya bila kuah ya. Tapi jo mamak dah tuah semata kompak suman tak sabut namo. Jangan jo dah tuah kudo lah ya. Ayah syukur dan kamerang kau ya syukur. Papasan bang suman semata kau rancak jo kamerakannya lah daripada jo mamak ya. Kalau tipe jo mamak kau dah namo lah mamak tak tuo. Kamerakan lagi mudo baru. Kepasan dari ada suman yang tadi. Rancak jo kamerakan lah ya. Itu akannya dah tua ko, cuma mak suman ko dah tak mengerti dari seko. Dari mulai tipu jako ko lah itu yo dah nyocok jako ko itu nyocok ko nya. Sebenarnya inyo dah tak nio tu ya, tapi mak suman ko tak mengerti jako. Sebenarnya dah tua ko tolong dah tiko mak itu dah tak cukup kecil saja ya. Batanyuan kapiti jo cici dulu. Lain dah abang tuah jo naniko. Kalau lain dah kata pini jo cici, beko ada ada ya. Tapi kalau melarang pini jo cici, apa alai? Ya. Oh. Nan kabatanyo tu nan kayoyo sajo lah tuan. Kalau kabatanyo tu kare hati batanyo, ka Indra batanyo. Iku kama sajo nan batanyo ya. Pasal tadi ya syukur. Ka Indra aja batanyo, tapi kesenan batanyo lah ya. Kaitek kadai lah. Oh itu kadai. Linda ba ada tuah ko jo ginda orang kaya nampak. Lain ka sesuai nampak dan kadai. Sesuai bisa jawab ya. Ada. Ayah syukur cuba ladangan. Oi apa suman lama ila lama ko nyampang ko langsung jo udah tua leda biar dan tinggalkan orang nalamu angin malam sampaikan salam dan bakenyo angin lalu takutkan hati dengan rindu
sangka dan Pak Haji dari lidi. Oi dah dede nayungge, oi nah apa guna angin malam. Sampaikan sayang dena bakenyo, sayang abang Wandi putra Solo indah abanan lamo. Papanjang na balik jerong ko, cici jo na iya dari iya duo jo bebek kari. Bawa di. Lah kabari sulit, kabari bedo Bang Wandi menyayangi cici ko. Sebab ada itu. Dialah yang panjang, Pak kau menyayanginya ya. Pesan dari Bang Wandi. Hop, dah tuan. Ulang lah patut cici sotako balik pasal dah tuan. Unggih na padu cici. Kini ko ci unggih puyuh nan banyak kini ko ci. Papa masih cinta itu. Lain dah kau unggih juga. Ya. Apa dah tuan ya. Oi de Bang Wandi usah rusuh, dang ade da tua bangkari joinya tua. Biarlah ungge na ungge puyuh, ne da tua asanyo lain mancoto jua angin malam sampaikan sayang. Kalau unggih puyuh tu mencontoh tu mana tak pandai ji ya. Ondong-ondong je unggih puyuh tu je ya pandai je. Baru buat ya. Oh. Lah macam ya cici pak unggih puyuh tu pada goci. Kalau alun nak mau lah ya, biar dia tarang tak bawan ni. Kalau unggih puyuh tu pada go pindin kepala je pada go ya. Ayo, aku pesan dia bawan ni. Ko unggih puyuh da tua indah manggu alai minta lebih rek kabebek kari denai ko baik tu bana oi malam kini unggih puyuh nyo sabana babiso. Taruh cici lagi pada pesan kali ya. Bang Wandi dengarlah dulu baguro bang salam malam ko sayang abang dan Maila tahu sayang inggo dimului saja Pak Haji pondok kopi pergaulan alun alai kamu ko biarlah talambe asalai baguro juo tasabui dana tu abandaro kayo Bade indah udah kamu kolai saja bangkari tibo kasih ko dadato bandaro patah sumangai nyoy malam kini angin malam. Papasan dulu ayat dal kapini je ya. Kalau dek pini ko ni tak tunggu nan paanan ukeh ni palago. Ni tak tunggu dek pini paanan ukeh palago. Kau tak dek pini. Oh ya dal tak jumpa ya. Kalau depini itu kurang tahu ya Zal, apa lain apa ya bajakan ayo. Biarlah kaya pini baguru masuk mana ko olay kataw bang Wandi sa suday ko angin malam. Pokok pembagian kadia indah kurang siapa kini nana rancak
tua onde eda nande nai pasti kamatu. Kalau dengan tuah nan rancak kada tanyo bini yo ci kada rancak banyak. Kada rancak apa denyo ya. Indah tahu bau dan aja dulu. Bini orangnya tua jual anak tujuh deno. Kalau joete kadai dah tua ketujuan deh. Kalau bini orang kade baco kopini ibaratkan menumpang kapal badan kodok karam kapal tengah lawi dan bang tuah bisa melapet tangannya dan katanya kata bedo itu kan laki ya kemasan dari ada tuah ya. Kalau nyo itu tentu iyo kini Nanawa hanya sekedar mencari saja. Kok mencari udah pengganti onde masa banyak aku kini onde nana marando angin malam sampai ke selama dan bakeno angin lalu disiakan hati dengan rindu batanya kini kada tua joma kari nan bisa balada tua siako kini ko ade balai na bantu anyo malam kini onde dade batamba bujang saja lainnya aku angin malam. Bini, kalau itu nak kena baca, itu nak gak paraku dek dan tuah sekolah kosia anak kawan tertago dan sekolah apa ya. Nah sebenarnya bini tahu sebenarnya kok. Deknya tua betul tolong nak dengan koceknya ya. Tidak tahu bini ku atau pura-pura tak tahu juga ya. Kemasan dari tuan. Dan kata bajare kaya pasapun darinya. Nasi biniko sebenarnya yo pura-pura tak tahu sebenarnya kau ya. Takik-takik apa kajonya ya. Ya, kuatan darinya tu. Bukannya bini dah tua pura-pura tak tahu. Deba tambah bujang saja lainnya tua. Oi samanja ini ababi ni baru maagari oi nana jodenai inyo lalu po hangin walam sampai kana selama dan bakeno. Di mana tahu si bini kalau ia diwoko babini, di mana bini tahu? Kemasan dari bebek kali. Badan saja ini agari kini di siko ayah nana pangana karang batu balang kini bini mandape makari kababari toda tua kalupu abangku parulangan ini tuh kini angin malam sampai kana selama dan bakeno angin lalu bisi akan hati dengan rindu tipak di denai rang situ jua bapak kasih indah abah jadi. Kalau bangku ini tuh bakal tuan bini salah mana bini lumayan. Dan kalau bangku tuh ya syukur tuh ya, pasal darinya tuh. Anjir ya syukur kita. Kali bini, kepasan aku bini. Ayo bini beliak, pasal dari tuh sekapu. Tiba di denai nada tua urang situju lai mandang kababari to kini ulah gadang nya tuo
dape di kicua kang bareno nana bedo awa jauh lalibi angin malam sampaikan. Bang Wadiko kalau lah tamat curang tujuan konan Bang Wadiko tangkap belum dalam suang ya. Pesan dari Bang Wadi tentang hidup Kota kana Bang Wandi jo kakak adenai cali ala adenai bayangan ninyo nyampang jonan kini ini abacarayon de daba bali amelaini akarumambo angin malam sampaikan salam dan bakeo angin lalu bisi akan hati dan rindu tolong tanya maalang kaini agari apa nantara so sama lama kini. dan durau mak tuahnya sampai di situ. Namun pesan ke Mak Suman sih, Mak Suman ya, jamu takaka tolong unian Mak Suman. Ke pesan dari dia tuah ya. Jurah telepon lain dan ke pesan dia. Kita itu karena itu dari bunga sampai senang ya. Lagunya bunga Cipako lagunya ya. Sasudeko kami tunggu lagu penghargaan dari Mamak Desnambo untuk lagu Sudeko ya. Sudah bunga bungo cinta gabia kami naman nenang di mahati ndak kaibo sadang bahasa yang batinggakan di malah hati ndak kaibo sadang bahasa yang batinggakan. Pagurawa di simpang ampe malam kini kan lagi datang di Maui kana mualape aye sagale baparabu ikan di Maui kana mualape aye sagale baparabu ikan. Kompasan dan saya sudah bila kau naik di Kapulo di Kalaban Jurageko. Kompasan dan satu. Ada belum? Basanda di doa kadindia dan sedang malam kola dia lihat bakena nasiang udah dicali tambah gagah jual dia lihat bakena nasiang udah dipandang
kota bana dapet mamakai inggo mamandang laju kota bana dapet mamakai inggo mamandang laju cari sajonan lain untuk pengganti denai. Panjang saja dewaknya ya. Dah do pasan-pasan lain do. Cuman pemenang lagu saja dari Dasuman. Pak Gros Mampet kawan-kawan. Lanjut. Cari Mana yang kita dapat sama? Lai datang abah kawan-kawan Tanggal datua si kabu Kaya babungo tapi jalan Tapi diguti ya orang lalu Kaya babungo tapi jalan Tapi diguti ada orang lalu Bahkan da ala di danga Kami ladanga malam ako Mangana supaya wak mangana Inyo punyo orang amungo Awak paya mangana-ngana Dan inyo mangana orang amungo Laraun-raun nyoba duo Nana kita nyokicua saja Adik. Baik. Kalau tentu yo dak bomo dak katakan ya. Kalau di siko jaban ya. Tentu bisa dilakukan kata-kata di siko. Kau pesan dari Bang Adi ya. Itu nanti pesan dari Bang Siko ya. Bangun ditolong ladangga Pagura sama lamaku Nenek tahu dan karena yota Tapi hati dan kandang juo Dan tahu dan karena yota Tapi hati dan sandang juo Pagura sama lamaku Dato si kapulai kamari Antapo kejadian sanjo sampai sasenyo kamari Antapo kejadian sanjo sampai sasenyo kamari Santai je kaya. Lah jadi pindah mana tempat. Lai kan lai acok dah terus kapu je Bang Adi. Kau kasih kau je kaya. Dia ikas kali kau nampak ya. Acok semuanya ya. Bang Adi. Kak, kemudian kak ketahui kak dan orang mengotu kak dibaca kak sadang mangambuk benar kini kau ya. Inyo patangko malaluan titipan patangko ya. Titi mangambuk jadi kau mangambuk no ya.
Nas bangawan di tibo kuliah kini bakanda kok mengambok oi urang mungo pamenan abangkan lai banyak kok mengambok bana ngamungo pamenan abangkan lai banyak. Pangampe barang bangan nasai datang larumi wa mangatokan badan ketek salero gadang. Lah dia cedek-cedek dek Bang Madi baru turun dari rumah ceko kapai macam brau kokaya. Yo kali hatinya kena tuo. Lah kalau perlu lewat macam dek similar lah itu kecil Bang Nasko ke Bang Madi ya. Letak si kaburang pulo pangawan dilai mandangakan mancali anak tua podayo den nai tambah-tambahan kamari mancali anak tua apodayo inyak tambah-tambahan dan wangan di kamu kojuo surabangan nasa kali-kali talaga mancali alenggo onyo lai ko bantu anak nasari. Kalau orang lakukan ko dan kurau kamu bukan lain dan kena ko dalam ko doya. Mana dari Bang Madi? Ini apa dia? Bakanda bulia bakanda bagura sama lama ko balupo kaniyo inda tapi baki cuaco pulo balupo kaniyo inda tapi baki cuadayo aco. Cari sajonan lain untuk apa ganti denai kong kok di dunia kita rasa ndak mungkin di akhirat di nanti dulu tanyo de ayah kainnya gari gini apa benar denyo nantara sobadan saja di siko kini dan pangananyo antalakan mapulo ba itu nampaknya kini dan panganan talakan mapulo abang mandi Dewa nak do patu doi, nak do pasat do. Papanjang saja nyo pasat dah sumat ya. Dia cek kali dia orang makan ya. apa nantara so tolong disabuian itu denenai nanong kadu juguro do indak jadi hujan bumi jo langit manang guang awalu guru do indak jadi hujan bumi jo langit manang guang awalu abang awan di banganas lai datang ketua si kabulai do kabaraban nakamaindaan nampak nan lambo karusak juang barabana lakamaindaan nampak nan lambo karusak juang carilah nyiak cari nan lain untuk pengganti denai Papanjang yang lagi ko pasat dari Persegi. Jojo tadi kawan-kawan dia naik hujan.
Adik, ayah dulu ya. Bang Nas Bang Wandi dangakan kini di ayah bayi tu pulo bani aika sampai kini unjui satu pangan dua bani ai muka sampai kini unjui satu pangan dua cari sajonan lain untuk pengganti denai ko oba satu kita rasa ndak mungkin de udah babini dua Yalah, kita sekarang dulu. Simpan dulu. Kos kaki punya belanja pada kita buat. Pindah mudah kata pelaku kita kata Bang Wadi, Paranas Ketua Sekapu, Putra Solo Kutujuh. Kan lagunya Indah Mandasa lagunya ya. Tak tahu, pokoknya tak biasa. Lagu Minang, lagu Minang. Iya. Tak lagu Datuk lah ya. Kalau tidak Mandasa, Bang Wadi nama muncul alhamdulillah kecilnya ya. Assalamualaikum, kami tunggu lagu penerangan dari Mamat Bersama. Sampai di Bang Wandiko curang dia rokok dari di rumah ya. Tidak di bahu barang-barang dia ya. Di dalam meja dekat dengan dia. Pasal dari Bang Wandiko. Baanya Dari mana sih? Ya bila bata jodoh ka Bang Anas tak ya. Kalau bila di Pablo ka berorang Bang Anas ya itu kecilnya. karenai bakato sayang iyo Bang Wandi bakato sayang tapi kok lama saadurian nyo karang si tujuh sajo nyo barikan dan kini koci dan orang dan kemendak yang bersangkutan dan orang tertentu lah tak iya pasal bangsa kami dah kok menjadi parnas juga tidak dibangun kalau ada di dalam kamar benar kamar ada dan kosong wilayah kau tak terima atas ya kok lama saadurian Bang Wandi bisu untuk denai tolong sisihan
Baitu bana putra Solo de indah adolai tampeh magiahan babalia jua bang wadi karang biaro Kalau durian kalimat cuci, tinggal teknik dan sore. Cuma kan dengan aturan yang tidak sedang pokok, kemasan dari Bang Wadi. asa nyolai takana bang wandi oyun tua dena oyun tua dena biade urang diam dia jua oi diam dia jua Pak Haji pondok pindah bakana samalam kini Pak Adik patah hatinya dari tadi Pak Haji tiba bahkan dalah jua kini kau Pasan ayah syukur jo kambreno ka Bang Wadi ya. Di pasampai lah jo cici biar ko ya. Sapa ba ada begitu. Dek kami mendengar kuat suara jo saja ya. Raso-raso paranti darah di jendong nenyo ya. Apa jadilah Bang Wadi? Dari suara itu. Papanjang lagi go dari Pak Haji Penopaki, sampai malam sampai bagrau samalam setua baru apa tu sana. Maka dia antiang saja Pak Haji ya. Tapi dia begitu aja kok. Tak ada beti lah ya. Pasal dari Pak Haji setua kok. Pak Anas, Pak Wadi. Kata Pak Jawet kayong pasambut dari Bang Wadi kepada Akang Baredo jo ayah syukur. Kalau Bang Wadi ko kadibaco Akang Baredo, dan biasanya masak kononta dan ko di cici ko ya. Bajawa baginya curang lagi dia. Itu ke cici ko. Jalih pamboyan Bang Wandi surang ada Lembang sampai kini ndak ada hai kagantinya jode nai pertama Bang Wandi bakasih sayang kinilah banyak puluh paminannya